Wadaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan berlumpur. Wow, lumpur berwarna hijau. Widih, sangat pekat. Wow, mainan keren-keren. Oke, langsung saja semuanya kita kumpulkan. Wow, kita sudah bawa wadah. Widih, nice, so cool, mantul. Wow, mantapnya. Wih, keren sekali teman-teman. Wow, ini mainan apa ya? Coba nanti kita bersihkan. Wow, nice. Widih, mantap sekali. Wow. Widih, pastinya mainan sangat keren. So cool. Widih, mantul. Wow. Ini yang terakhir. Wow. Oke, semua sudah terkumpul. Saatnya kita bersihkan. Wadidaw, lihat di sini sudah ada airan bersih. Wow, nice. Oke, langsung saja kita bersihkan. Wow, coba yang ini dulu ya. Widih. Wow, lihat di sini ada beko loader. Mantul. Kalau yang ini mainan apa ya? Sudah bersih, ada senapang mainan. Mantap. Wow, sepertinya motor. Benar, ada motor trail. Nice. Wih, lihat yang ini. Wah, ada ekskavator. Widih, keren sekali teman-teman. Wow, lihat yang ini. Fire rescue. Mobil pemadam. Widih, masih banyak lagi teman-teman. Wadidaw. Lihat, di sini ada mobil penumpang. Kerennya. Wehehe, yang ini panjang. Mobil bus. Nice. Wow, lihat. Di sini ada mobil tangki. Wow, yang ini mobil apa ya? Ini dia mobil ambulans. Keren. Wehehe, besar sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wih, ada MotoGP. Mantap sekali. Wah, lihat yang ini. Lokomotif. Mantul. Wow, yang ini mobil apa ya?
Wadidaw, ada mobil derek. Nice. Wow, lihat mainan yang ini. Ada teropong. Wow. Kalau ini palutor. Keren ya. Widih, sepertinya superhero. Benar, ada Kapten Amerika. Ini yang terakhir. Wow, speedboat. 45 km per jam. Kapal ini juga punya fitur-fitur menarik, seperti sistem audio GL Marine, lampu bawah air. Nice. Oke teman-teman, semua sudah bersih. Sampai jumpa lagi ya.